បាទសួស្តីបងប្អូនជាទីស្រឡាញ់ទាំងអស់គ្នាខ្ញុំបកករណាខ្ញុំបាទសូមគោរពថ្លែងបង្គំប្រគល់ម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គតាមឋានានុក្រមនិងសូមគោរពរីករាយទៅតាបងប្អូនពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ទោះនៅទីជិតឆ្ងាយក្តីដោយសេចក្តីគោរពនិងការរាប់អាន បាទថ្ងៃនេះដែរខ្ញុំសូមលើកយកនៅឆ្នាំទាំង12ដែលមានរិស័យខ្ពស់មធ្យមនិងទាបដែលយើងហៅថារិស័យខ្ពស់រិស័យកណ្ដាលឬក៏រិស័យស្រុកចុះបាទនៅក្នុងឆ្នាំទាំង12នេះទៅតាមលំដាប់លំដោយហើយប្រសិនណាបើជាបងប្អូនបានស្ដាប់នៅកម្មវិធីនេះហើយត្រូវនឹងឆ្នាំដែលនឹងឆ្នាំដែលបងប្អូនកើតហើយនឹងថ្ងៃនេះដែរ ក៏គួរកបីដើម្បីជៀសវាងឬក៏ធ្វើនៅមង្គលការងារផ្សេងៗទៅតាមអ្វីដែលខ្ញុំបានប្រាប់បាទព្រោះនេះជាក្បួនតម្រាពីបុរាណដែលបានចែងទុកមុខសម្រាប់ឲ្យកូនចៅប្រកបនៅជ័យមង្គលលាភសិរីសួស្តីធ្វើការងារអ្វីៗបានប្រកបទៅតាមសេចក្តីប្រាថ្នាសូមអញ្ជើញស្ដាប់ដូចតទៅ បាទសម្រាប់បងប្អូនដែលកើតឆ្នាំជូតរាសីនៅថ្ងៃស្អែកគឺមិនល្អទេបាទគឺស្រុតចុះតែម្ដងអញ្ចឹងដើម្បីជាការកាត់ឆុងបើសិនណាជារាសីរបស់យើងមិនល្អយើងត្រូវមានការកាត់ឆុងលេខសំណាងរបស់បងប្អូនដែលកាត់ឆុងគឺលេខ418ហើយពណ៌សំណាងដែលកាត់ឆុងនៅថ្ងៃស្អែកគឺពណ៌ក្រហម បាទអញ្ចឹងបងប្អូនកុំភ្លេចខមមិនលេខ418ហើយស្អែកយើងស្លៀកពាក់ពណ៌ក្រហមទៅដើម្បីជាការជួយលើករាសីរបស់យើងឲ្យបានខ្ពស់ជាងការស្រុតចុះបាទបើស្រុតចុះហើយយើងស្លៀកពាក់ពណ៌ក្រហមទៅដើម្បីជួយលើកហើយនឹងលេខ416ដើម្បីជាលេខនាំសំណាងឲ្យយើងដើម្បីឲ្យរួចផុតពីទុក្ខទោសបីទាំងឡាយហើយនឹងប្រកបការងារអ្វីៗឲ្យបានសម្រេចដូចសេចក្តីប្រាថ្នាអញ្ចឹងសូមតាមដានស្ដាប់ដូចតទៅ ឆ្នាំជូតធាតុទឹកពងទេវតាប្រុសដូច្នេះថ្ងៃនេះលោកអ្នកមានការស្រុតចុះយ៉ាងខ្លាំងសម្រាប់អ្នកដែលកើតឆ្នាំជូតចំពោះការរស់នៅនៅក្នុងថ្ងៃនេះបើលោកអ្នកសម្រេចចិត្តធ្វើអ្វីមួយភ្លែងភ្លាត់ឬមានកំហុសឆ្គងនោះឃើញថាងាយនឹងចេះឥទ្ធិពលអាក្រក់នាពេលខាងក្រោយវិញណាស់ ការធ្វើដំណើរទីជិតឆ្ងាយពុំសូវមានសុវត្ថិភាពទេក៏បីបន្ថែមការប្រុងប្រយ័ត្នឲ្យមែនទែនជាពិសេសបញ្ហាសុខភាពបាទត្រូវពិនិត្យសុខភាពឬក៏មិនចាំបាច់ទៅណាទេក្នុងថ្ងៃនេះគឺថាការធ្វើដំណើរមិនល្អហើយសុខភាពក៏មានបញ្ហាដែរ ចំណែកការងារវិញការប្រកបការងារលោកអ្នកធ្វើអ្វីក៏បីមានការប្រុងប្រយ័ត្នប្រយែងឲ្យមែនទែនពីព្រោះថាបើលោកអ្នកសម្រេចចិត្តធ្វើអ្វីមួយខុសហើយនោះវានាំឲ្យបាត់បង់ប្រាក់កាសឬក៏ពិសេសនាំឲ្យខូចចិត្តថែមទៀតផង ខាតទាំងកម្លាំងកាយខាតទាំងកម្លាំងចិត្តបាត់ទាំងទ្រព្យសម្បត្តិទៀតបើសិនណាជាយើងសម្រេចចិត្តធ្វើការងារអ្វីមួយដោយមិនបានប្រុងប្រយ័ត្នក្នុងថ្ងៃនេះ ការធ្វើចំនួនជួញដូរអ្នកប្រកបរបររកស៊ីជួញដូរមានដំណើរការទៅមុខយ៉ាប់យ៉ឺនបន្តិចប៉ុន្តែក៏មានសុខភាពល្អធម្មតាដែរបាទមិនថាការធ្វើដំណើរលក់ដូរឬក៏ប្រកបមុខរបរអីមួយហ្នឹងគឺមានការតឹងតែងមែនទែនលក់មិនសូវដាច់មិនសូវបានផលចំណេញហើយសុខភាពរបស់យើងក៏ដូចជាមិនមានបញ្ហាទេបើថាសុខភាពល្អតែការលក់ដូរហ្នឹងមានបញ្ហាមិនសូវបានផលអញ្ចឹង ចំណែកបញ្ហាស្នេហាក្តីស្នេហាកំឡោះក្រមុំមានការជឿនទៅមុខតិចតួចតែបើថយក្រោយវិញនោះឆាប់រហ័សណាស់ក៏បីមានការប្រយ័ត្នប្រយែងមែនទែនសិតលាអាកថាផ្អែមល្ហែមស្អិតរមួតជាមួយគ្នាយូរតែបើបោះបង់ឬក៏លែងមានទំនុកចិត្តលើគ្នាវាលឿនអញ្ចឹងគួរប្រយ័ត្នប្រយែងក្នុងការនិយាយស្ដីនៅក្នុងថ្ងៃនេះបាទសម្រាប់អ្នកដែលកើតឆ្នាំជូតនេះបាទជាចុងក្រោយនេះឃើញថាឆ្នាំជូត គឺมันបានល្អនោះទេគឺជាលេខដែលហុងស៊ុយចុះបាទនេះថាលេខអាក្រក់ទៅចុះតែកំភៃយើងខមមិនលេខ164សៀវីដេអូនេះមួយដាក់លេខ464ហើយថ្ងៃស្អែកកំភ្លេចលៀបពាក់ពណ៌ក្រហមហើយធ្វើនៅអំពើល្អឲ្យបានច្រើនមានការដាក់បាតប្រកាសប្រសងឬក៏ថ្វាយទៀនដល់លោកតាលោកយាយដើម្បីជាការកាត់ឆុងរបស់យើងដើម្បីធ្វើឲ្យគ្រោះខ្លាយជាលៀបរបស់យើងវិញបាទអញ្ចឹងសូមកំភ្លេចធ្វើតាម ដូចក្រេបធ្នាហើយបន្តអំពីឆ្នាំជូតនេះទៅខ្ញុំបាទសូមរៀបរាប់នៅឆ្នាំឆ្លូវបន្តទៀត
Ba chân châu mà đo chân nằm chân lâu. Ba để xây bóng phôn để cả chân nằm chân lâu. Nước nông thằng ngày nấy cứ để xây mặt chung mình lắng. Hay có mình chọc đá cứ mặt chung và chúng mình thật sự cứ bóng phôn nâng bật cọp càng nghe bởi vấy. Ba nó được luôn đôi chức đầy bật thân à chẳng. Hãy lấy xâm nàng đọc bóng phôn. Bần một thêm bì để xây mặt chung mới tới cứ lấy bóng bớ hà bóng buồn bằng. Hãy xâm nàng bóng phôn cứ bóng bóng hà bóng buồn. Hãy bó xâm nàng. Bó xâm nàng bó nòm liếp, nòm rìa xây. Nòm hông xây cứ bó xoái rưu có bó bó phê bàn. Chẳng xảy bóng phôn cứ ai xuyên bẹp bó xoái rưu có bó bó phê. Nhưng mình chẳng bách đó từ khao rưu có ai từng phí thế. Ai có bán, khao có bán chụp thích với ai bán. Bó xanh là chỉ ai nhưng phở bó ai tây. Bó xoái rưu có bó bó phê hay khao dương phở bó ích bán này. Bạn chẳng ngờ xâm rạp bóng phôn đại cả nữ chân nằm châu xảy ní cứ lấy xâm náng của một bàl hà bóng bốn. Bỏ xâm náng cứ bỏ xoay nằm bỏ bạp hệ xâm cầm lịch khâm bánh lấy bóng bàl hà bóng bốn. Hãy xin liệp vẹp bỏ xoay đi bỏ bạp hệ. Hãy đâm bay chìa bó hay nâng lấy non xâm náng. Chân xâm bóng phôn tam đàn xâm rạp đôi tờ tử. Chân nằm châu xem rap lúc nhận đại ca chân nằm châu thiệt tức phung mà nụ bọc. Để xây thằng ngày ní lo chìa mà xùm. Các rút nơi được nông thằng ngày ní đâm nào chìa bật bỏ lúc nét mình hiệp ngây phôi. Miên trùm lúc tỏa tên khní khăn nặng. Để chân nét bờ miên trùm lúc bị Việt Nam mỗi cả làng. Để hát nẹ bàn trời dù cầm hắn tôi cầm hò bàn lại. Bà mật đồ chân đồ tế, ai chụp bánh hà ạc rõ cắt làng. Nóm rạch quân phò lòng bạc nợ bê kroi bằng nông. Bất sân ai chì miền đường rai tự tương cho mùi nâng kai chú lúc. Rạch cây tòa hợp biệt dòng đầy khí lúc nạ cua tài chì viên đã chân đi cỏ ọt một bằng tình tế nâng nông thang ngày này. Rồi thà chụp chì ta đi xây được bỏ dưỡng mình xây lọ tì. Bà chân đại ca nghe bà chăm thang ngày nâng nông thang ngày này. Các bà gọp ca nghe chung phố sẽ trái cho bà giặt chụp rưỡng xôi cho anh lê xôi. Bà giặt bà giặt chì tây bà mở đó. Mình xây chì bánh hà tì tài chung phố sẽ trái cua tài phong bà giặt bằng tích. Các thuê chung nguyên chuyên đô đã bà gọp bà bò rục xì chuyên đô thang ngày này. Tôi chuyên đô tì chất tì chung ngày gào rạc cá rục hòl cầm ráy miến hô cho mùi mùi. Còn bàn bà một bình cục bè đài. Nước khinh thả màn sơ miên xong đôi bà gọp tì bà gọp bấy miên ca bà chặt bà dài màn tình. Các thuê chung nguyên chuyên đô gọi đôi khinh nguyên đô thang ngày này. Xong đạp lũng nạ đại cát chân nằm chăm châu. Bà chúng cho mình cả trong bây giờ mình tên xâm ra một bộ chuyện đồ nóng cùng đặt tuân rồi có đọc sĩ thông đồng bay chăm thay xa chăm cực tiệt. Chúng phúc bánh hát sinh hát xâm phong sinh hát cùng đọc rộng mộng phúc mai mềm mại kết đấy miền phát ám là hai em thông đá tì. Hai nâng sở sái đôi trái nông tắc khai và xa chăng. Bà sắp phân phép sinh hát mình chia bánh hát thông đồng tế xâm đập nhạc cả chân nằm châu lưu được nông thằng ngày này để xây lọ mà chúng ngốm toàn thà bà giặt chụp dân sơ cho bố xây xây hay nâng đã tôn rộng xì vầy mối cua tế bà giặt bà giánh mơ ở bàn cho bà loa. Bà chị trong cao này có xong sẽ tập phố cháy xây xưa xây đây cháy dân mạng cố đo bọn phá ôn bà xây đại cả nơi chân nằm châu lưu để xây mất chung nơi thằng ngày này xong ở chụp tình năng sẽ đầy sốc sẽ đầy chùm rán bà thân à vầy vầy bàn xâm rạch đôi sẽ đầy bà thân à xong xa video này muối đã lấy xâm náng cứ bộ một bà hạp bốn hay nâng bóa xây đẹp bò xoay được bò bà phá nơi thằng ngày xa xong mở thua tam nơi vầy đặt nhóm bàn bà đáp nâng bàn tập tùa nơi chụp xâm náng liếp hông suối nâng kê chung mô lập bánh lập bầy chẳng nâng bê đại lục nạ thư lục này hai nốt cứ bằng thám nâng để xây bởi dương bà thám tiệt bà để xây dương cứ mà xuống tái dương bà lê xâm náng nâng bò xâm náng bà dương nâng bầy dương để xây dương ôi hít tật cung của bùa thật tiệt bà nâng bầy thư ở nhạc đàn bờ mốt khi dương miên phiếp xóa hấp miên phiếp xóa thla miên ẩm nát miên đật thi chẳng kê nâng khóc lạch bà nâng bầy bà dương bà xâm ọc quân chán xong chùm đẹp lìa. Bà đã lấy trên chỗ một đôi chân nằm khá. Bà chân nằm khá thằng anh ấy khinh thật là ổ. Để xây chân nằm khá bóng phôn được chân nằm khá được trong thằng anh ấy cứ khúc phúc trọt đạt tầm một đoàn. Bà hãy lấy xâm nàng bằng thai em bị lơ. Để xây khúc phúc nâng chết cứ lấy bóng bớt cài mùi. Bầu kìa mùi nâng xâm liệt bóng bẹt đài nòm ở miền xâm nàng.
Mình đất thi để chạy bà đầm mây kì khóc lại tiền đố cư bỏ xoài bà lấy xâm nắng bà cài mối hay bà đã nằm xâm nắng bà thay mấy cư bỏ xoài chẳng bông phôn đại cả đời chân nằm khá nơi ngày xài ní cư rì xì cua bà tài complex xong khẩm bàn lấy bà cài mối hay xì liệt xâm điệp bà bỏ xoài đầm mây bà thay để chạy bà đầm mây ở nhà phong mơ mốt miền bà đầm mây khóc lại đi kì mơ mốt khơi bình lứ đi cơ khơi dương mơ tới xót xanh kì nâng miền là phép khách ở nhớ được bà dương tầm đòn bà cái khách là nhớ dương á chẳng ở dương cầm bằng bà cài mũi hay nâng nghiệp dạ bò xoay nửa thằng ngày xài đi sẽ khám tha bông phô nâng bật nào vầy vầy bằng xâm rạch đô sẽ kể đây bật nào được khám nông thằng ngày xài đi cứ kể thằng ngày để bông phô xâm rạch càng nghiệp bằng tráng tự tôn chuyên mùi nâng càng nghiệp bật chăm thằng ngày càng nghiệp bật đầy địch ca được còn ở dưới đây luộc đô vầy vầy cứ tăng tập bằng xâm rạch đô sẽ kể đây bật nào bằng chẳng xung một tạm đàn xâm đạp được tỏ tầy năm khà, xem đáp bóng phố đại các năm khá thiệt chứ bông dạ xây, ngày nay được xây của bộ trọng đại tập đăng tâm đo và năm khá ngày nay mình hông xuôi lọ chiêng mà xa mạnh các rốt nơi khốn nồng lòng bên đi lúc nẹ trời ta bà giật bà giá anh tình lưu bánh hạ cả nghĩa và đặt các đại xa miên trình đọc bà hông cho tràn chúng mình tha nằm miền đất xây của cả đời tái dân từ vùng bây giờ là mang tên từ lớp bảy hà càng nghĩa bạc cát rồi bờ bên là bờ sân là chỉ dương thừa càng nghĩa nắng tục tục trao mình bàn lõ có mình bàn phò lõ mình đà hay giờ trong này bạc cát bây giờ chỉ chia trai mình đang từ nằm bón được coi trai được khóc tung trán cứ vừa thừa dương trong này ở lưới trao ở bây giờ bà xâm đạp nè đã cả năm kha đất xây của ta từ vùng bây giờ đài trong này càng nghe rồi nơi bị chạm thằng ngày nhưng chẳng gì bị càng nghe đã vừa cả rồi ngày nè bà đã xa đuôn chị ta để xây được bỏ lục nè cú mà lo hỡi đó phải lo sầm rắp lục nè sầm rộng càng nghe bạn hỡi hiệp rút thả phó tăng trái tọp còn chị tí có đầy tập lập một vinh bà càng nghe bị chạm thằng ngày nè đã lục nè trời đã vừa nước cua vừa hỡi tới bà bị để xây cái vùng lãng anh chẳng ngờ dân tây lại ná có kỳ tự tùa đặt tiết rồi có kỳ dồi prom rồi công tra rồi có thuở ấy muối cứ phây mọt dân anh như vậy bàn thà nhưng mềm nại bà ngày nế bà đã ngày xa chẳng dân kỳ tiền xâm rạp đặt thuở chùm nuôi chuyên đô bà chân nạp rồi có một rộng bò độc xì vinh chuyên đô nơi ngày nế mình tha ca chuyên tì chất tùy ngài tê sẽ kết đây sẽ kết đồng rồi mình nế đòi ai promo phục phòl cho bà chân vinh cua chất tí có khả đại bà mình tha bằng phôn chuyên tích chuyên trở nên được có dương tự thua với mùi tê cứ tăng tập bàn phòn màu vinh chất tì cọp chất xâm rạp nè để các trăm khá bà nhà hát này hát cũng là cũng mong mình trở chú lụ bùng vinh tự lưu rương ca mạc quân chú lụ khuôn đọ lên ruột nòm túc sau đó thằng ngày kỳ đi khẳng mộng được tì bà mình tha dương lùng khuôn được có sẵn lạnh nà tế xâm rạp cũng mong có lọ nông dương công mình đàn bạch đói ca đại dương phương bà hê chạy lùi từ lưu rừng năng trả nên có bóng plan trọng sắp bát vì có lùng luôn đất xa kia trang bếch mình thả bóng mình thả sợi tí dương cua ta chết bình chặt bình giá nhà mình tên bà nằm khá để xây cú ta nơi tầm miền ca bóng bình chặt nhà mình tên bà nít xâm rạp nhạc đại ca chân nằm khá bà chị chung cơ đi xâm rạp bóng bóng đại ca chân nằm khá xong cùng phía xe video đi mối đã lấy bóng bóng cài mối hay nằm bó xoáy cứ chụp bó đại dưới liệp bẹt từ phương cá đi cơ tên đại dưới xe ca với nơi thằng ngày xe nên cứ chụp bó nông hông suy bó nông xâm náng mê đất thị đại chết chứ nè hóa mê sở trời nạ phong mơ mốc khóc lạc âm nạch bà rầm mây được bỏ dường bà chẳng bình chấp đi chân nằm khá được nông thằng ngày ní ở bên ít cơ xông bình to tên chân nằm thóc bà xâm rạp bóng phôn đại ca nơi chân nằm thọ để xây nửa thằng ngày xài ní cứ mình lãng hay có mình chỗ đáng cứ mặt chung bàn để xây mặt chung chứ mình thay mầm pi để xây mặt chung rồi bỏ bóng phôn tức cứ mình lấy xâm nắng rồi bỏ bóng phôn cứ bây rối cây sập rằm buồn bàn hay bỏ xâm nắng đại thưa ở dương bên tây chế hầm này là thi khăng khla nó cứ bỏ lương bạn chẳng sống bằng phôn đại ca được năm thọ nơi thay sai ní sông khẩm mân lệ bày rồi cái sập rầm buồn
hay xâm liệp bằng bẹt đầy dân xâm liệp bẹt đầy thang ngày xáy cứ bỏ lưỡng đâm bây chì bỏ hông xuý cái bài bì mà xung tới chì lọ khăn và đâm bây chùi lực để xây rồi bỏ dưỡng nếu bẹt đầy dân thua đâm nào tới cho cha cách ca vầy muối đâm bây chì tùm linh tinh lúa rồi có tự lụa đầy lô rồi có tới cho cha công tra vầy muối cứ dân tới bà bỏ lương bà đâm bây tình dây cho mỗi kế bằng cá để xây rồi bỏ dưỡng ở bàn rất là lọ thèm tiệt chúng sẽ mong phôn đồng chăm sẵn đạp đôi ta tới bàn bà chân nằm thó xâm đạp bóng phôn đặc cả chân nằm thó nó không thằng ngày này chân nằm thó thiệt chứ bóng mà nụ xây để xây thằng ngày này cứ lọ mà chung bà chúm này cả đồn nơi sắp thằng ngày này chúm bố thằng ngày này lúc nãy tôn tới chân chăm thà miền một hai tới tận miền tập lập từ bên hai có tập lập một bên tiệt giờ nick khinh thà vậy với mình tiền toàn anh nick bằng miền bảy hai riêng rái tới to số ở thâm mốt từ chỉ ca là ở bằng phần chứ mình thà miền riêng rái vậy cái đó là ở cõi riêng ná cô tại chạy ở thâm mốt nâng càng nghĩ được có tham mốt tham co sừng cất chặt bên tiệt tới ngày này anh nâng miền bảy hai bớt xin là chỉ riêng thuê ca vậy mối đòi một bàn bị trả nà ca nghĩa bị chăm thằng ngày như thằng ngày nấy ca bật cọp ca nghĩa cho bật giặt ba thằng cây sầm đầy cho môi nâng cầm mình nô để nước bài khuôn chắc muốn dừng đi về đấy được co thừa với mối của ta bật giặt bây giờ mình tên chụp nước bài khuôn cái ai nâng vô sầm đầy dưng từ bầm đập xây được co ai nâng thừa miền bành hà được luôn dừng ca thừa chấm nương chuyện đốt được co đập bò được gì lúc nãy chụp đứng khoác mai tràn pro ta ca nghĩa chuyện đốt thì chật ngay mà sơ sầm bật cọp chúng ta đang cúi ngáp được đợi đang ham chào tràn chiên cả thua đầm nào tới chết ngái cho bây giờ còn mình biết biên gì gì đã bật cả nam muội trong này bánh hạt này ha bớt sấy men cá prai bớt phá phá đồ bớt chuôn phá em là ham chuôn bẹ mục nhất đặc này bà sẽ cần thà bằng phôn dưỡng vô bị đầm nào chưa bật bao giờ được trong ngày này chẳng cua ta bị chặt bây giờ như mình tên chấm phun đã đại cả trăm chị chồng cầu ní nhập bát sâm sét po chay sợi sốt sợi chay yếm ăn cốt đỏ bông phôn pro sợi đặc cả đặc nam thọ để xây mật sôm ní sôm xiên nơ bịt ôn muối đặc lệ bay rồi cây sập rầm buồn bà đầm bay chơi lấy hồng suối dịch dương nơ để xây đồ bay dương ở căn tel o pro sa chiên ở vây đầy dương bàn chuột bàn chương mật sôm ai nâng tới chơi là o bà hay mày giản tiết complete liệp bẹ đầu bậc thầy sai ní cứ bỏ lưỡng nằm bay tới sầm rạch cây cá cho cha đi về đấy từ lừa rừng rào vây mối nằm bàn sầm rạch đô xích đầy bật nà hay bận tập ông pi năm thọ ní tới dương bận to tới năm ruộng bận thèm thiệt bạc sông ở con tràn bạn sầm rạch bằng phôn đại ca đời năm ruộng nơi thầy sai ní cứ đi xây mình lo thiệt bạn cứ sột cho tâm đòn tại tôi bây giờ để xây được bóng phố sốt cho dân ná của công bà rộng ấy chứ mùi nâng lệch nông xâm năng được bóng phố nâng xâm liệt bóng phía lực ngầu hến đâm bây cái bài bì lúa bì cửa mô chỉ liệu bình chân lệch xâm năng được bóng phố cứ lệch bóng bây rồi bạn sẽ bóng buồn bóng nông xâm năng được bóng phố cứ bó tật bà bạn ở thằng ngày xảy ní xong bóng phố comment lệch bóng bây rồi bạn sẽ bóng buồn hay mừng nâng chanh đầm nào tới tì thân nền nia để cho cha con tra được con này dễ đây nửa rương ở vầy mùa này thằng ngày xảy xong bóng phố xảy xâm liệt bóng phía bóng tật bà đầm bây nâng ở miền đầm này tới chế rất thích nè ở miền sát trời nơi bê đầy dương miền ở rìa xây chó tại dương comment lệch bóng bây bạc bóng buồn đầm bây chơi lệch nông xâm náng bốc rùm chơi mùa nâng bóng xâm liệt bóng phía bóng tật bà bởi dưỡng cứ ai cài phải bị cửa một trình liệu bình bàn chẳng sử bóng phố rung trăm sản đập đôi tỏ tầy năm rung thiết miệng bông tế bà đạp rộng để xây thằng ngày này sẽ rộng cho dân khăn cả rồi nơi bà chăm thằng ngày được nông bên này bà thúc bây trình lục nạ mê riêng ra vầy gặp đòi cho cháy rung ngọp chất nâng cháy ở thấm mất thơ chất rạch chạy tếp rương thống nâng ruộng một trìa tốt vinh trong này kịch càng nghe phải chăm tháng ngày được không tháng ngày này đài trong bước cao bậc cao càng nghe cả đôi chân đài từ miền chất từ chợ tách khát và miền bành hà chỉ mùi đã tới mình tới giờ cầm hắn tôi cầm hót nhóm bị bạn được bị cào hai thang tầng khát bị giỏi tiền bạn ở tầng cầm lặng cái cầm lặng chất khát tiếng bị vỉ lìa cho nên tôi bị chạm mình tên cho buộc càng nghĩa tôi bây giờ miền rừng đại cái đó dân tôi chạy ở thấm mất được không về đại dân tôi càng nghe
Chúng này cách phương chúng luôn chuyên đô bà chân đạp bà cọp bà đọc xì chuyên đô mình trước bỏ tuần ở bài muối đòi tạo cơ hội lại. Hãy trái trái bình nít ở bàn cực chung trôi bà giác chụp rừng xối bỏ tuần tạo hỏi xôn chân rộng tạo đà mẫu bánh mạnh khương. Bà chân trái kết cụ bà chân nà tạo tôn chùm môn năng ca đô xì trái được đại cụ tì tăng phê bì lìa hay năng chúng bố hợp tệ tích chuẩn có thể cho dấu chất kiệt đại. Bà mình đối chân hợp tế cứ khát bóng tầng phê và lía, khát tầng đám, bắt tầng chùm nâu. Chúng bố bánh hà sân hà bình, sẽ đây sân hà bảo sấy, miền ca đặc cầm được cốc. Bố chuẩn trời kê bếp trìa y rưu có trời tỏa tên khả nìa. Nước nông thường ngày nâng cố bà chặt bà dài mạnh tên xâm rạp nhạc đại cát chân nằm rung. Bạn chỉ trong cơ này có xong bởi sách thịt bộ cháy sẽ đầy xuất đầy cháy dùm mạng cổ đó bóng phá ôn đại ca chân nằm rung để xây mình là ổn được khả năng thường ngày này xong mọi cổ bài màu chỉ liếp hay xong cùng lấy xe nè video này đã lấy bằng bay 84 một năng tranh đầm nào tới tỷ thàn nền nền dễ sẽ đầy ca nghe vầy vầy xong xong liệt bằng bẹp bò tật bạ nằm bay chỉ bò ngầu hình bò cắt chóng bò lược để xây đầm bay ở mê đất thi tới chắc chân nè ở mê sát trứ bà có ca nghe vầy vầy bàn xâm rạch đôi xe đây Pratthana bạn xong thua tam ở đây được nhóm Pratthana mình tới cứ lúc nhận được bạn xong được gặp đôi đây Pratthana hai bạn xem ra bóng phôn để cả nơi chân nằm mà sang bạn là thằng ấy sẽ này cứ để xây lặng của tận này tạm đong bạn bạn bao gồm cho mỗi những người xây của này đấy cứ dùng mình lấy sầm nắng để chơi lấy tài chia mình được âm nhạc ở nhà phong club club bà mẹ chơi sda là bao dương bạn cứ lấy buồn rối mà phải làm buồn chúng xem bóng phôn để cả chân nằm mà sang xem comment lấy buồn rối mà phải làm buồn hay nằm po tài chia chân nhà ở miền sài tây tăng lại tăng buồn cứ mình po miết nằm po khiu bạn chúng mình đang chơi nằm nào tại tây thành liên liên bao gồm càng nhiều vậy vậy xem clip xem liệp bấm bẹp po miết nằm po khiu đại chỉ po bản time nơi để xây miền tây chia chân nhà ở miền sài tây tăng buồn nhà phong mưa mốc kỳ cột cột khai dương địa đây tại căn nhà mà nãy cứ kê nhớ nhớ nâng phơi tam vậy để dương bản phạm chúng xong rồi xong rồi chăm sản đập được to tới bàn năm mà xanh xong rồi lúc này đặt năm mà xanh thiệt phương phung mà nụ pro ngày nít đường chị ta được xây được bởi lúc này phụ trọt đạt tầm đòn cả đồn nơi bởi chăm thằng ấy thằng ngày nít bắt đầu phá lọ xong rồi lúc này tầm nạ tầm đồn cho chá rư tiêm tìa với mùi cái bình này bắt đầu phá lọ không có tầm nạ tầm đồn cả nghe năng rùm tàng ca cực rộng rương bạc ca phong cứ ai chấp đam ảnh vọt bàn hơi chấp bị bền đi tử trong lúc này đã cả chân nằm mặt xanh thay nít dương ai thừa với các bạn đấy bà con ca đồ nơi bà chăm thay năng trong này ca nghĩa thay nít vinh ca bẩm bình ca nghĩa tu tích tràn có tánh tầm miền phía bà luôn lõ cô chơi tí cọp chật cả thuê chúng nuôi chuồng đố chúng buôn nạp được cọp bò độc xì chuồng đố miền cả tình châu lụa chành còn ở ruộng còn to bằng ai cầm lại tiệt sáu còn chuyện tí cọ đại đại bà dương miền tận mọi liềm tự giải xem đáp nhận đại cả năm mà sang được nông ngày này dương ai chờ tham gia mình dương lụm sợi ban chỗ đam được có sma đam tại ngày này dương ai miền chấm nô nông bàn tràn chương một sàn mình bình chẳng dừng mình dừng không từ một tiền chấm nách bánh hà sna hà để ai cứu sờ co để bập bôn nâng cứu pro sậy miền phep sờ sậy phep đôi tây nông tật ba mình miền bánh hà vậy thế cứ lộc là ơn chấm mùi khnì ai tại tụ bảy chỉ giang ná có cua cầm chập cầm hộp khnì đòi mình đằng mù là hát rồi có rộn rừng khnì từ bình từ mốc trong chân là chành khnì về to từ dương chế hà sậy ở chia sậy khnì từ bình từ mốc từ cà ruột nở bởi dương nắng bạc cọp đói ở đầy sọc bà ní xâm rạp nè đại cát chân nằm xanh bà chị trong cơ này có xong sẽ tìm bố cháy sẽ đầy xuất đầy cháy dùm nhắn cơ đọc bóng phá ổn đại cát nơi chân nằm mà xanh để xây khắp bố trọt đại nơi khổ nông về liệu ở cả bên ní xong công phích xe nơi video này đã lấy buôn rơi mà phải bảo buôn hai môn anh chân đầm nà tới tỷ thân nhân nhiên nơi bậc thái xa ảnh ní xong xe liệt bằng bẹp bò miếng nông bọc rưu cọp bọc khiêu đầm bay bằng hai bê đất thi tới chắc nè ở mê sát trời tăng lại tăng buông mình ẩm nà chất thi thưa ở nhà đại mưu mà dưa nâng cứ khóc lại ẩm nà chết xa đà rồi bởi dưỡng ban mươi cũng đã tiết thúc bây chứ dưỡng đi dây xa đây càng nghe bởi vấy cứ tăng tập bàn xâm rạch đô chắc đầy bóng bật thân à xong thua tao vậy được nhóm pháp lúc nè năng tập tùa bàn xong tạm ẩm nón đô chắc đầy bật thân à bàn
sắm ra bóng phố đại ca nơi chân nằm mầm mì để xây nơi thằng ngày xài ní cứ xây mặt chung bạn mình láng hay còn mình chốt cứ xây mặt chung bằng thái mầm phía xây mặt chung mê tí cứ dương bên lệnh nằm sầm nắng chơi lệnh ngầu hến chơi mùi nâng ai để chế đại dương bẹt từ tạm phố đại bà đàn là cha được bạn chọn còn tục mất đồng bày lướt bì mặt chung tư chỉ là ở bạn chân lệnh nằm sầm nắng là bóng phố cứ lệnh bày rồi học sập rầm buồn bạn lệnh bày rồi học sập rầm buồn muốn nâng tranh đầm nào tên nào tên ấy xong bóng phố bẹt nâng ai bò cổ ký được có bò xa là tùm bạn bóng phố xa quá bò cổ ký được bò xa là tùm năng bà thả ạ xa bò xa là tùm đi bò mấy tùm mưu phải xa là đầy tùm năng tư bạn chẳng xong bóng phố comment lệch bày rồi học sập rầm buồn cứ chân lệnh nằm sầm nắng lệch hồng suối lệch bằng thêm nơi sầm nắng bò dưỡng bì mặt chúng ta là bột ruộng chỉ mùi nâng ai đầy chế bò cổ ký được có bò xa là tùm đầy dương môn nâng tranh đầm nào tự tì thà nề nế để dây cách ca nghe vầy bà có tật đòi phiếp chục chơi rồi luôn đại nạ phong mưa mặt dương nâng cư miên đất âm nai ở cha cây bà đi dây xa đây tật cảnh kế cư miên xâm đây phá em là hai em bì ruộng nạ phong chết đại cú rồi có đại cú xa hạ ca đồ xì nâng cư tăng tật vừa tam bầm đoàn rồi bỏ dương rồi có vô sớp tật tâm ở với đại dương chọn bàn chấn xông rung chăm xâm nập được tỏ tờ bàn chân nằm mì xâm rạp lúc nãy đặc cả chân nằm mì thiệt phương bông tê và đá xe rầy để xe thằng ngày ní lọ chìa mà xùm cả đồn nơi bà chăm thằng ngày xâm rạp thằng ngày ní đầm nà ca chạy chanh bì kìa bà tết lúc nãy bà mình rương ra chìa mùi nãy đặt tế mình cua cọp bây giờ cầm hắn tôi cầm hòa lại bì bước bà bòm nốt nông ai khát bông phòl bà chọc là vầy mùi mộng bình bằng nọ bắt đầu năm đại đặc cách năm mươi mỹ cả thời đầm này chạy chân từ tì khang cái rồi còn nơi không cái hạt than cả đói có mình cua có bảy nâng miền trong lô bạc po trong một nền đặc chất kháng đi đặc đặt tay lại rồi thả ngày nắng để xây dựng một chốn tai viêm mình lọt đi bớt xanh này chỉ dương miền bánh hạt bạc po đỏ đặc đặt tay ai nâng khát bây giờ bây giờ chân dương cua từ chỉ viêm lọt chiên trong buốt cái càng nghe là ngày này đã tôi lúc nãy vừa vậy mùi mình có bảy miền ca lục đồn nội tề bà bồng đội cho nó bật cất chụp họ làm bạ à vậy mỗi dạng chuyện là cũng khen chẳng những công lục đồn khẳng phí thừa vậy mỗi tự tâm làm ăn thầm đà tới tự tâm miền tâm bạn đối dân thừa rằng ngày chẳng hạn tại công mình phép lục đồn rồi có kênh bảo vãnh đọc bản hạ đất tây cả thừa chùm nguồn chuyên đô chùm phụ nạp bật cò đọc bò đọc xì chuyên đô miền ca tình châu lụa chanh còn bà bản tịch bình hời hay tiết sáu có tài tại càng nghe đại dương bản thừa không thay nếp bản hỏi phò cầm rấy chia chiên rõ đòn bình hà sân hà cú sân hà cầm lạc rõm cho bà chặt cận bên ca rừng cú rừng cơ bố tài nẹ tì bấy chôl mộc lục lòng bà chân dương bị chặt tình bác là cái dọc bản hướng bộ phôn rừng sri sân hà bỏ dương nâng dương chặt bà chặt bà chặt tư ca phía được cầm mơ thai dịch tên á chân phôn nẹ đặc cách nằm mì bà chị chồng cầu này có sống bớt thì bỏ chạy sẽ đẩy xuống đây chạy về miền cô đỏ bóng phồn bớt sẽ đặt cả nước nam mỹ ngày xa gì để xây mặt chung này sống complex anh video này muối đã lấy bày rồi học sập rầm buồn hai muốn đang tranh đầm nào tới thì than niên niên được bật ngày xa này sống sẹp nơi qua cổ ký được có bỏ là tôm nằm bây giờ ai tới chết lược để xây bờ dương pi mặt chung tới chỉ là ó nằm bây ở nhà phong được có phía kỳ đại cù nâng mưa mà dân mưa đất thi âm nạch khlăng cây bàn hình dễ sẽ đầy tất cả nạn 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 nô cổ rụp thừa tám cứ dô sớp nơi lơ nơi ở với đại dân chọn bàn bà xong thừa tám ở với đất nhóm bàn bàm ní complex xe video ní đã lấy bày rối học sập rộng bốn lúc nạn nạn bàn xâm rạch đôi sức ở đây bà thân à bàn bán xâm rạp ông bồn đại ca nơi chân năm mồm mê để xây thằng ngày xảy ní cứ bút tọt đại tâm mà đoàn bán bác cọp càng nghe vầy vầy tên tập bán xâm rạch đôi xích đầy bạc thân hai lệch đại nòm xâm nàng bằng thaym bì rìa xây bằng tò tên tên nút cứ lệch bì rồi học sập buồn hai nâng ai tài chết chân nha ọ mê sẽ từ bằng thaym bì rìa xây bù bằng thaym tiện bì lừa tên nút cứ bò xó rồi có bò tật bệnh bạn
chúng sắp bằng phôn đại ca được năm một mươi đại sĩ của nơi thay sai này xong không mình lấy pi rồi học sắp bốn đại chỉ lấy bản tham nơi lừa đi sĩ nâng thưa ở lúc nào miền sầm nàng cần tờ lõ bộc rùm chìm bôi nâng ca tranh đầm nào từ ti chật ti ngay cho cha công tra rư co tin cho lụa tranh nâng giả ná xong pẹ ai bỏ xó rư co bỏ tật bích đại chỉ ai tờ chết nè ở nơi miền sầm trời tăng lại tăng phuông bản tham tiết thưa ở đại cứu ឬក៏ភាគីម្ខាងទៀតមានការមើលមកយើងនឹងគឺមានរិទ្ធអំណាចភ្លឺចិញ្ចាចិញ្ចាំងធ្វើឲ្យគេនឹងយល់ស្របឬក៏យល់ព្រមទៅតាមកងត្រាឬក៏សំណើរបស់យើងដោយមិនញញើតឬក៏យល់ព្រមដោយមិនទើសទល់អ្វីឡើយបាទអញ្ចឹងបងប្អូនដែលកើតនៅឆ្នាំមុនមេនៅថ្ងៃស្អែកនេះសូមខមមិនលេខពី106 បាទនៅខាងក្រោមឆានែលរបស់ខ្ញុំបាទនេះហើយនឹង ពាក់អាវពណ៌សឬក៏ពណ៌ទឹកបិចអញ្ចឹងសូមរងចាំសណ្ដាប់ដូចតទៅឆ្នាំមុនមេធៀបមាសពងទេវតាស្រីរិស័យថ្ងៃនេះឡើងខ្ពស់បាទសម្រាប់លោកអ្នកដែលកើតឆ្នាំមុនមេម៉ែងឯណាបាទគ្រប់សកម្មភាពការងាររបស់លោកអ្នកនៅក្នុងថ្ងៃនេះមានភាពល្អប្រសើរអាចឲ្យលោកអ្នកដណ្ដើមបានស្នាដៃដ៏ធំធេងគ្មានអ្វីមករារាំងឡើយ បាទចំណាប់ប្រកបមុខរបររកស៊ីវិញមានការរីកចម្រើនកាត់កាលវាគុំសក្តិដំរមនីយតិចតិចុំភាសាពេកណាស់រីឯបញ្ហាស្នេហាលោកអ្នកអាចបានជួបនឹងគូស្នេហ៍មានរូបសម្បត្តិល្អនិងលក្ខណៈសមរម្យដល់វិសេសវិសាលបើមិនទាន់ទៀបការទេបាទនេះសម្រាប់អ្នកដែលមិនទាន់ទៀបការតែបើអ្នកដែលមានគូហើយក៏ជាពេលវេលាល្អលោកល្អអឿននៅជាមួយគ្នាមិនមានអ្វីដែលជាផលរំខាននេះក៏តោះតែង ខ្វែងកម្រិតគ្នានោះទេបាទជាចុងក្រោយនេះក៏សូមប្រសិទ្ធពរជ័យស្រីសួស្តីជ័យយាមង្គលដល់បងប្អូនប្រុសស្រីដែលកើតនៅឆ្នាំមុនមេនៅថ្ងៃស្អែករិស័យខ្ពស់ត្រដែតនេះសូមកុំភ្លេចសារនៅវីដេអូនេះដាក់លេខ206និងមុនចេញធ្វើដំណើរទៅទីឋានលានីសូមពាក់អាវពណ៌សឬក៏ពណ៌ទឹកបិច ដែលជាអាយពណ៌តេជះឈ្នះអស់នៅមានស្ត្រីទាំងឡាយទាំងពួងសូមឲ្យបងប្អូនប្រកបទៅដោយសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនប្រាថ្នាអ្វីៗបានសម្រេចដូចសេចក្តីប្រាថ្នា បាទសម្រាប់បងប្អូនដែលកើតឆ្នាំវកនៅថ្ងៃស្អែកនេះរិស័យមិនល្អទេបាទគឺស្រុតចុះតែម្ដង បាទតែកម្រំអីជាមួយនឹងរិស័យស្រុតចុះនេះយើងមានវិធីកែច្នៃដើម្បីជាការលើករិស័យធ្វើឲ្យគ្រោះខ្លាយជាលៀបវិញជាមួយនឹងលេខនាំសំណាងប្រាំបួនរយចិតសិបប្រាំបីអញ្ចឹងបងប្អូនដែលកើតឆ្នាំវកនៅថ្ងៃស្អែកនេះសូមកុំភ្លេចខមមិនលេខប្រាំបួនរយចិតសិបប្រាំបីហើយសារវីដេអូនេះចេញមួយដាក់លេខប្រាំបួនរយចិតសិបប្រាំបីបាទ លុះដល់ព្រឹកថ្ងៃស្អែកឡើងបងប្អូនកុំភ្លេចមុននឹងចេញដំណើរទៅទីឋានលានីទៅនិយាយកងត្រាចរចាទិញចូលលក់ចេញនឹងយ៉ាងណាឬក៏ទៅលក់ដូរអចលនទ្រព្យក្តីឬក៏និយាយស្ដីសិច្ចការប្រឡងឋានៈមន្ត្រីកហបតីនឹងយ៉ាងណាសូមកុំភ្លេចពាក់អាវពណ៌ត្របាច់ព្រៃបានពាក់អាវពណ៌ត្របាច់ព្រៃគឺក៏ហៅថាអាវតេជះឈ្នះអស់មាសត្រីទាំងឡាយទាំងពួងកែមកពីគ្រោះទៅជាលៀបវិញធ្វើឲ្យបងប្អូនមិត្តធីអំណាច ខ្លាំងក្រៃអ្នកផងដតីមើលមកមានពលិលដែលចេះមានភាពអស្ចារធ្វើឲ្យគេទន់ចិត្តអាណិតស្រឡាញ់បងប្អូនអញ្ចឹងសូមកុំភ្លេចធ្វើតាមអ្វីដែលខ្ញុំប្រាប់ហើយសូមសម្ដាប់ដូចតទៅ ឆ្នាំវកបាទបងប្អូនប្រុសស្រីដែលកើតឆ្នាំវកធាតុដែកពងយៈប្រុសរិស័យថ្ងៃនេះស្រុតចុះយ៉ាងខ្លាំងបាទ ខាងនេះມັນល្អទេសម្រាប់អ្នកដែលកើតឆ្នាំវកចំពោះការរស់នៅប្រចាំថ្ងៃទោះបីជាលោកអ្នកធ្វើដំណើរទៅណាមកណាក៏ត្រូវយកចិត្តទុកដាក់នៅលើបញ្ហាសុវត្ថិភាពផ្ទាល់ខ្លួនបាទជាពិសេសចំពោះស្ត្រីភេទហាមធ្វើដំណើរទៅណាដាច់សង្វាយតែម្នាក់ឯងបាទមិនថាបរិសុទ្ធមិនថាស្ត្រីភេទទេ បាទត្រូវថែរក្សាសុខភាពប្រយ័ត្នសុខភាពហើយនឹងជាពិសេសមនុស្សស្រីគុំធ្វើដំណើរទៅណាម្នាក់ឯងត្រូវមានគ្នាគ្នាទៅជាមួយផងក្នុងថ្ងៃនេះប្រយ័ត្នជួបបញ្ហាផ្ទាល់ខ្លួនចំពោះកិច្ចការងារដំណើរជីវិតរបស់លោកអ្នកជួបបញ្ហាទាំងស្ទះបន្តិចបន្តួចហើយជាពិសេសធ្វើច្រើនទទួលបានផលតិចក្នុងការងារថ្ងៃហ្នឹងណាខំប្រឹងណាស់តែបានផលមកវិញតិចកំរៃក៏បានតិចមកវិញដែរបាទអញ្ចឹងមិនសូវជាល្អប៉ុន្មានទេ
Cắt phơi chấm nuôi chuồng đầu chấm nệm nạp bạc cọt bò độc xì chuồng đầu với liệp hen tôi thông miền ca bò khô chấm nệm bạn lấy cọt rơi kê chọt vô tờ bản chẳng mình phép tan tăng mạnh tên không ca lụa đồ ngày nay được thưa chấm nuôi chuồng prai chẳng bớt sân là chị ái dừng cọng bò tuần thông được cọ đã tuần chấm nuôi này sao bạn hà đây này ha công lao cầm mồm bà chụp kia thay thằng tăng chấm miền ca chuyển đường từ mục chập hà hai bà thoi cõi vĩnh có lượng đài bạn chân thà sành lớn thoi có lượng chẳng anh khai sinh hà thầy mình tu lắm mập phết đó chẳng nhưng bà đăng hai cô tại bây giờ bây giờ em mình tên xem đẹp nhẹ đài cả chín năm vuốt được không thay ní cứ xây mình lo thì bạn bà chị trong cơ này có xong sẽ tiếp bộ chạy sẽ đầy xua sẽ đầy chạy dễ mang cơ đọc bóng phôn bó sấy đầy cả nơi chân nằm vốc đầy đi xây mình lọ nơi thằng ngày sẽ ảnh ní trò lọc bị cổ bài mô chỉ liếp xong ở bóng phôn bật thân và với bàn xâm đạch đối xây đầy bật thân hai mươi giản tiết complex xe nơi bình ổn ní đã lấy bàm buồn rồi chất sắp bàm bầy lục bật láng chanh đầm nà từ này dễ sẽ đầy cho cha con trá tinh cho lụa chanh năng giả ná xong complex bị ai bó trở bạch bây đầy chạy tại chắc nè ở mía sẽ trời tăng lại tăng buông thì dây đây tất cả nợ đã tới thưa ai kia tuân chất anh đã sẵn lãnh dồn prom tự tâm ở vậy để dừng trong bàn đối xích đầy bật nà bác xâm ra bóng phôn đại ca nơi chân nằm rực ca để xây nơi thằng ngày xảy ní mình lọ tí xâm ra bóng phôn cứ sửa cho dàng khăn tên bà đòn tại công bà đồng ấy cho mùa nâng để xây sửa cho cái dương bàn thư nơi lệch xâm nàng bàn dương bình lệch xâm nàng đâm bây dịch dương nơi để xây đập bỏ dương ở lọ bà xa làng màu bính chỉ mùa nâng bó này ai tới chắc nè ông mê sửa trời tăng lại tăng phương bàn lệch xâm nàng là bóng phôn nơi thằng ngày xảy ní cứ lấy bà mùi rồi chất mùi bàn xâm ra bóng phôn đại cát chân nằm rực ca để xây mình lọ nơi thằng ngày xảy ní xong khẩm mình lấy bà mùi rồi chất xâm mùi hay xâm xa vì đã lấy 671 rung chiều muối nâng qua xâm nàng đại bóng phôn bật lãng môn nâng chanh đầm nào từ tỷ thần đến đi nì dê sẽ đầy ca nghe mần trầy rích ca tình chô lụa chanh rư cò bà lòng mần trầy rích ca gà là mần chi ấy nâng dân á xong bè áo bò bà phê bà chi ai tê chá chá nè ông mê sẽ trời tăng lại tăng buông đầm bay cài bài vị xa nà rà bọc bóng phôn bì cru hâm mọc chi liệp bình chẳng bóng phôn complex khẩm mạnh lệ bà mùi rồi chất muối chất lệ xâm náng hay nâng xe video này trên tới đã lệ bà mùi rồi chất muối bà tọa mốc bóng phôn bật lãng bà nâng chanh đầm nào tới tỷ thàn liền nế nế dây sẽ đầy cây ca nghe mần trầy rích ca nâng dân á xong complex bà ai bà phê môn nâng chanh đầm nào tới xong rừng trăm sẵn đạm đốt tỏ tới bà chân nam rực ca xâm rạp bóng phôn đại ca chân nam rực ca thiệt đại bông dạ pro nực nông thằng ngày nếu đi xây sốt cho gian tận đại tâm bà đón bà mặt sẽ lọ tí đại ca chân nam rực ca nực thằng ngày nay đâm nay chỉ vật bật chăm thằng ngày nực nông thằng ngày nịt đại đâm nay chỉ vật bật lục nẹ mặt lọ tí mặt lọ hái bật chăng thua vầy muối xong khán bà bê bà bình dơ bê bán có lọ bà xa đài bà mặt thà tay tí na công tra đi có tay thua ấy tê lưu cầu dừng chân đầm na tân na cái đời bớt sân thay năng mình ai tự bán đi công tư vô bia đi xây mình lọ tới cầu ở bàn phở đấy ai đang miền bành hà đào khuôn tiệt prom chẳng nợ đông đầm na chìm muối bàn chân dừng cái bàn tân tây không thay năng á trong này cái càng nghe đời lại được không thay nơi vinh ca bậc cao càng nghe tại miền bành hà đang xe hai bên xe anh miền tụm nọ bia sầm đấy chìm muối năng mình nuốt bài khuôn mình tịch mình tuổi phong ca nghe đang xe thưa ấy có một bán từ đó còn lại thưa ca sport smart việc khá ai nâng chắc cầm hăng từ đầu lừa nè chất khuôn tiệt chẳng vì chỉ bảy nhà mua để thưa ơi lúc nè miền phật bắc phật sẽ ở đầm nhận tràn chẳng bớt sân chỉ á dương cua tại công pra phía sầm đây rồi có mình tranh được thưa ca thì ngày nâng dương nâng chắc tầm đầu tới chung con bà phun rượu bong phun gì cái liên tới bởi dương tới miền ta ca thằng thân nào được có ăn chất rồi có miền bảy nhà đà nẵng đặt tay tiền các phơi chấm nón chuồn đô nạp bạc cọt bò đốc xì chuồn đô cà đốc phật cầm rái mặt trời lụp lồn lai bà phụng nô tế bây giờ bạn đại tế ta làm mộc trả vinh bà dương rô môn là môn tới không ngày nắng á bà sanh chỉ lụp lồn bế ai nên khát bằng bị khát bạch từng đam bạch từng chống ta làm mộc trả vinh trời mệt nạp trả tiền anh mình lựa chọn trả hàng trăm dương tới thừa bảy muối kết cứu bị chặt lại bạn cho bà lo ngày nắng bà sanh chỉ ai công thừa ai sa bà đợi ngày nắng bà trai thì tuổi bạn trong này bánh hà sân hà vinh dập bèo nập hiệp sân hà gồm lọc rộng miền ca bằng co ca thân năng nâng phiếp nơi này phê chật chả
bà nơi pê đại mẹ miễn phép cái hạt tháp người cái tai rồi có ở sân khơm rồi có thôn thấp được không ở đó mình miễn sản phẩm phép sanh hai chục mươi khné rồi có phép sanh hai chục mươi khné thế chẳng vì ai miễn cả sa hằng cây đặc khné mình tính mình tuổi đại tại còn mình chụp ảnh hà vậy thế để ngày sáng nhà từng lúc nãy đang bàn phép đi đi sờ bài bình hai ba ơi tầm miễn ngày sáng nữa nhé nhưng thời tầm miễn sân khơm chẳng ở sản phẩm nhà đặc cách năm được can được ngày nấy cua ta bây giờ như mình tên bạn bà chị chồng con đi nhóm bà xong bà sẽ tiếp bộ cháy xảy xua xảy đầy cháy dùm mang cơ lực tích chất bóng phá ôn đại cao chân nằm rực ca nơi thằng ngày xảy ní bà có bà càng nghe ở bài vấy bàn xâm rạch đôi chức đầy bà thân à công phích xa video này chanh tớ đã lấy bà mùi rồi chất xa mối chê lệch nằm xâm nàng cài bà rai chúc bì xin à rồi bà bóng phá ôn bì cử mộc liếp hơi nâng bực lăng bà nâng chanh đầm nào từ tì thàn đi nế đi dây xảy đầy thị ấy năng dân á xong công phép bởi áo bộ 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 phê bạn mình năng hà sẽ đầy nì dây tất cảnh nạ phùng phóng rồi bọn chìm mối rưu cơ phía kì mà kháng tiết cái mưa mà dương mong mình được bia xa slot bột xa lãnh rộp ăn của ai ăn ít kê năng thua tạm ở vấy đầy dương bàn xâm nông bố rưu cơ bạp tự kì hai chân xong sẽ đầy vật thân à rồi bọn bộ nửa tháng ngày xa ảnh đi bởi cơ tạ đại chuộc cháy sẽ đầy xua sẽ đầy chay mạng cố vật thân à vầy bàn xâm rạch đô sẽ đầy vật thân à bà xem ra bóng phong đại ca nơi chân nằm cho nơi thằng ngày xảy ní cứ để xây khu trọt đại tâm bà đòn bà bà gặp càng nghe vầy vầy tên tập bàn xâm rạch đồ chức đầy bà thân à bằng thêm phí lưu đi xây khu nơi tiết cứ dừng mình lệch nằm xâm nàng đọc bóng phong công phích khẩm bằng lệch bày rồi xam sắp rằm bày hay xe video này chân tớ đã lệch bày rồi xam sắp rằm bấy chứ môi nồng bóng nằm xâm nàng chứ bò ai tê chết chứ nè ọc mê sẽ trời tăng lại tăng phương đại bóng phong môn nâng chân đầm nào từ tì thàn nền ní như dễ đây vừa càng yêu mình trầy đi chá tình cho lụa tránh công tra gà là mình chí và lòng cho dân ná xong công phép bị áo bỏ miếng rưu cọp bỏ xoay nơi thằng ngày xảy nơi bàn chắc ngờ xong bông phá ôn vừa ta mà vậy được nhóm bàn bạp hái xong rồng chăm tất xin là chị bàn tỏ tờ chân cho xong rạp bông phá ôn đặc cả chân nằm cho thiệt lấy bông dạ xảy lấy thằng ngày này sẽ có bố thật đạt tầm mặt đòn các đồ nơi thằng ngày này bà lúc nãy chẳng cho cha vầy mối ta anh ta ai tầm lúc tầm lý nâng xâm rạch đôi cái đầy bầm nóng bông bật thân à bàn trên này trong này càng nghĩa đề xa đường dịch ta được xây ra bỏ lúc nãy khắp buồn mà lọ hái phát đo phát lọ xâm rạch lúc nãy xâm rạch càng nghĩa bàn hài bị bước thà phát lọ ta anh ta chạy tóc một vinh dân cọc đầy trong này cả thưa chùm nguồn chuyện đó bà nếp bà cầu bà đọc xì chuyện đó là thằng ngày này mình tha ca chuyên tích chất tích ngay thì cái đấy sẽ có đồng rộng mình nhé ai bà mô phục phòl chỗ bà tế hình của chất tí có bẩm nòng bánh hà xin này hả cũng đọc cả mong mình trở chú lộ bùng vinh từ lưu rương ca mặc con bà chú lộ khuôn bì tì ai nằm tốc đọc khuôn nơi thằng ngày mục bàn bà dương cầm ai lùng khuôn từ chú lộ bì dương là môn là môn tự bàn hai chấm bố xin này hả bà thang sẽ lành nhạc lắng do ai mai ở chỗ sẽ đăng tay mà đăng tay bà ní xâm rạp nạc cả chân nằm cho chị chồng cõi nhóm bạn xong sẽ tập bộ cháy xảy xuất đây cháy dùm mang cô đọc bóng phá ôn đại cát nơi chân nằm cho rơi xây khu nơi thằng ngày xảy ní xong công plích xe video này chân tớ đã lấy bày rối xam sắp rằm bày hay một năng chân đầm nào từ tì thàn liền nế nơi thằng ngày xảy ní xong công plích bẻ áo bò miếng rưu bò xoay đã chạy ai tới chắc chân ốc miếng sẽ trời tăng lại tăng buông thưa ai lục nạn đi dây xảy tất cản tì thàn liền nế thưa ai kì cho chất ăn đất sở lãnh hay dồn bóng tạm ở vầy để dường bàn nhiệt dễ được bạn sân đồng bộ đối xử đầy bất thân à và sống ở bằng phổn bất thân à vậy vậy bạn sầm rạch đối xử đầy bất thân à mình liếp mình vô sẽ đầy xuất đấy cho dùm ăn cổ pinh mỗi tháng ngày tạm đoàn bạn bạn sầm rạch bằng phổn đại ca nơi chân nằm cổ nơi tháng ngày sẽ anh ấy cứ được xây khu bố trọt đạt tạm đoàn sầm rạch bằng phổn đại ca nơi chân nằm cổ này bạn bà gặp càng nghe vậy vậy bạn sầm rạch đối xử đầy bất thân à dương cầm miên lệch nằm xâm nàng rồi bọc bóng phôn bằng thêm vì ca đại bóng phôn miên nở để xây khu vô nâng tiết bản lệch nằm xâm nàng rồi bọc bóng phôn cứ bằng mối sai sập
bông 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 bình lưu ạ xong mây tự chắc thầy chọn thư ơi nẹ phong mưa một bọn phổ nâng miên sức đầy ảnh đất sở lãnh cho chất rộp ảnh bản chứng xong tâm năng sẽ đạp đi tỏ tầy chân nam cổ xong rạp bọn phổ nạc chân nam cổ thiệt tất phung mà nụ sầy ngày nít đuôn chị ta rơi xây khu phụ trọt đại cả rô nấu bởi chăm thang ngay bởi chọn phương biện nạ đặt tế ôi chú ý rương ngay mùi đại tên ta hỏi phá lọ một bình con tên tôi hãy phá lọ một bên cua cho tí cọp chật càng nghiệt ngày nít thừa với nghề chập chọp nâng tựa tụi bán là tập hòa lươn phòng đài cả thừa chùm nguồn chuyển đổ xâm đập nạp ra cọp một rộp bò đọc xì chuyển đổ vĩnh cho lục nạ cọp bậy bằng can ca tùm nạ tùm nông chì mùi nạ đặt tới ở bàn tràn rúa ai tựa tụi phá lọ bởi giáo một vĩnh dàng tràn chạy lẹ bông khàn bánh hà sân hà xâm phôn sân hà cùng lọc cổ mòm rưu bùa mai mì mai kết đấy thầy chơi dục chất tục đạ thái tóm chùm nông sân hà tiếp mình cắt ở rương bạch bạc nơi ngay kháng mục bạn chẳng nhận đại ca chân nằm cớ của tại trẻ rí bí chát nà ai mạng tên để xây cụ bút đại ca trời mình ca bà đông bí chát lại khả nông ca đại dương thuê càng nghiệp bí chăm tháng ngay khả nông ca nghiệp đại bà cầu đọc bò đọc xí nâng xâm phôn là phép sân hà bà chị trong chronic nhóm bát sông sắt bò chay sợi sợi dây chay giùm anh cô đỏ bóng phồn prostrate đặc cả nơi chăn nằm còn nấy sau mà chụp tên năng sắc đầy sốc sắc đầy trong rắn bát na bởi vậy bàn sầm lại đôi sắc đầy bát na complex xe video này tranh tới đã lấy bầm bồi rồi sai sẽ bầm muốn hai môn năng tranh nằm nà từ ti than đến nia này dây đây càng nghe vậy mũi sông complex về ao bò tây mít đưa cơ ao bò thực prạ năng bàn sầm lại đôi sắc đầy bát na bàn bà con trăn, xem rap cả tam đàn tu sơn nà nơi video này, bà xem rap chín năm tăng đập pí, đặc nhóm bà nơi địa bờ nơi khang lừa ní cứ chia buồn bờ ran đặc cọt bàn trà tục mốc, xem rap ở con trai chấm non cưới, ạ nó vẫn là thừa tam, chăng bà sơn nà chia bóng phaôn, phục mai bóng phaôn thằng ó, đại bàn đặt sơn đập hới, hai miền chín năm được nồng nụ đá, chăng cua từ miền ca bồng bờ dắt, có mọi miền ca khát bóng rì cờ đồng tục bê tân nia, chăng dừng từ bờ dắt tới đầm bay miền trục chúng ta để xây ngày lõ xâm rạp khuôn dương phẳng đài chẳng ngờ xâm rạp nông bị liệt cả phía đá khiêm xôm chun po sẽ đầy sự đầy chay miền cố cho miền cục cồng cù sa liệp hồ châu liệp trục chay sẽ đầy sự đầy kê chung mùa lập ảnh lập bầy cho đo cục cồng cù sa tăng o khăn đi xôm chùm riệp liệt.